1905 сыллаахха Чурапчы улууһугар Мугудай нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ийэм буоллаҕына Черкашина Варвара Николаевна диэн. Кини бу Мугудай нэһилиэгэр Чурапчыга аан маҥнай 1905 сэттэ сыллаахха аан маҥнай оҕо уһуйаанын тэрийбит аан маҥнайгы сэбиэдиссэй буолар. Кини тэрийэн ол Дьокуускай куораттааҕы педагогическай училищены бүтэрэн баран аҕабар Гоголев Алексей Васильевичка Мугудай олохтоҕор кэргэн тахсан баран кийиит буолан тиийэн он детсад арыйан үлэлэппитэ. Онтон ата ол детсад ситиһилээхтик үлэлии хамныы сылдьар. Онтон аҕам буоллаҕына аан маҥнай бу комсомолецтар хамсааһыннарыгар кини комсомольскай лидердартан биирдэстэрэ эбит. Бу Мугудайга аан маҥнай электричествоны Аллараа Бэстээхтэн остуолбалар туруоран тардан аҕалбыт комсомолецтартан биирдэстэрэ буолар. Ол курдук кини сүрдээх активнай позициялаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм диэххэ сөп. Онтон били ийэм педагог буолан билигин педагогическай династия буола сылдьабыт. Онтон бииргэ төрөөбүт балтым буоллаҕына эмиэ педагог, тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар билигин АГАТУ дэнэр Арктическай государственный агротехнологическай университетка үлэлиир. Кини проректорынан үлэлээбитэ, деканынан уонна кафедра сэбиэдиссэйинэн наука кандидата, тыа хаһаайыстыбатын наукатын эмиэ үлэлии хамсыы сылдьар ити бииргэ төрөөбүт биһиги иккиэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон дьэ үөрэх туһунан этэр буоллаххытын ийэм суолун ийэм туйаан хатараммын диэххэ сөп. Герцен аатынан педагогическай институту бүтэрбитим. Ленинград куоратка 1981 сыллаахха бүтэрбитим. Идэбинэн нуучча тылын уонна литературатын учуутала диэн диплом ылан манна Саха сиригэр үлэлии кэлбитим. Онно үлэлии сылдьаммын, үөрэнэ сылдьаммын Юрий Васильевич Спиридонов диэн киһиэхэ кэргэн тахсаммын иккиэн манна специалист буолан Саха сиригэр үлэлии кэлбиппит. Кэргэним художник, билигин саха народнай художнига, Россия үтүөлээх художнига. Вот уонна бу 1981 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын, онтон оҕолономмут туохха декретнайга олорон бараммын, онтон бүппүтүгэр үлэ көрдөнүү түбүгэр түстүм. Ол курдук комсомол обкомугар обкомугар тиийэн онно культура отделыгар Массанова Надежда Михайловна буллум. Ону кинилиин кэпсэттибит үлэ, үөрэх туһунан кини эмиэ ол интэн билсэр алтыһар этибит. Онно кини эттэ оттон эн бу Герцен институтугар бу хоту норуоттар факультеттарыгар үөрэммит эбиккин. Ол иһин буоллаҕына туох диэн билигин бу Единая научно-методическай центрга хотугу норуоттар сектордарыгар мин үлэ баарын истибитим, билэбин диэтэ. Уонна онтон мин интириэһиргээтим, ол гынан баран хайдах эрэ туохтаатым эмиэ да специальностьпынан буолбатах туу хайдах туу диэн аатым, онтон иһин бир бардым. Оччолорго Аржакова алта нүөмэригэр баар этэ биһиги Единый научно-медицинский центр. Онно тиийдим. Директор Гаврил Гаврильевич Сафронов үчүгэй баайдык көрүстэ. Уонна кини эмиэ Ленинградка үөрэммит эбит бириэмэтигэр профсоюзтар институттарын бүтэрэн онно үлэлии-хамныы сылдьыбыта ырааттаҕа дии. Үөрэ-көтө көрүстэ, онтон дьэ үлэҕэ ылабын диэн буолла. Ол күн буоллаҕына үлэҕэ киирэн хааллым. Онтон ылата дьэ бу коллективка киирэммин 83 сыллаахтан бу национальнай гимназия 92 сыллаах харыллыар диэри үлэлээн үлэлээн-хамнаан кэлбитим. Ол тухары мин бастатан туран бу этиэхпин баҕарабын бу ураты тыыннаах, ураты эйгэлээх олох биир сомоҕо курдук коллективка бу саҥа үлэлиир киһи үлэтин саҥа хаҕалыыр киһи онно үлэлээбитим наһаа олус табыгастаах уонна бэйэбин дьоллооҕунан ааҕабын. Тоҕо диэтэххэ бу манна мин үөрэммитим дьону кытта алтыһарга, үлэлииргэ-хамныырга уонна бу Уопсайынан республикаҕа үгүстүк үгүс оройуоннары командировкаҕа сылдьаммыт биһиги специалист быһыытынан сылдьар этибит. Уонна дьон сэргэ хайдах олорорун, биһиги Сахабыт сиригэр хайдах олохтоохторун, уонна бу культура дьоно хайдах бэрилиэх, хайдах курдук бэриниилээхтик миэстэтигэр бу ыарахан тыйыс хоту условиялар условияҕа үлэлии сылдьалларын көрөн сөхпүтүм уонна онтон ылата бу онтон ылата бу куорсан анньынан уопсайынан үлэҕэ-хамнаска үйэм тухары үлэлээн кэллим. Онтон бу онно үлэҕэ киирбиппэр дьэ үөрэ-көтө көрүстүлэр бары туох да үлэлээбиттэрэ өр буолбут барыта сүрдээх үчүгэй тыыннаах коллектив бары хайдара аймахтыы курдук үтүө истиҥ сыһыаннаах дьоннор көрсүбүттэрэ онтон бу үлэлээн сылдьан дьону коллективы кытта алтыһан үлэлээн киирэн барбытым. Ол курдук онно улахан отделлар бааллар этэ. Народ айымньытын отдела биир саамай улахан отделбыттан биирдэстэрэ этэ. Надежда Семеновна Толбонова салайааччылаах. Уонна организационнай методическай отдел диэн баар үлэлиир этэ. Онно үлэлиир дьоннортон салайааччыларыттан салайааччылар онтон хас да салайааччы мин бириэмэбэр үлэлээн кэлбиттэрэ. Прокопий Захаров, Владимир Романович Ядреев үлэлээн кэлбиттэрэ уонна биһиги отделбыт, биһиги секторбыт киирэр отдела политико-воспитательный отдел диэн Тамара Егоровна Слепцова салайан үлэлиир этэ күүстээх опыттаах специалистар үлэлии сылдьаллар этэ. Ол курдук биһиги бу культура дьонугар, культура үлэһиттэригэр бүтүн республикаҕа методическай үлэни ыытар этибит. Холобура биһиги секторбыт сектор севера диэн хотугу улуустарга агитационнай культурнай бригадалар диэн үлэлииллэр этэ. Үрдээх бу улахан таһымнаах уонна киэҥ үрдээх ыарахан условияҕа үлэлиир бу биһиги агитационно-культурнай бригадаларбыт туох кинилэр наземные и Воздушное диэҥҥэ арахсаллар этэ. Ол аата ыраах хотугу тэйэн сытар улуустарга бу ыстаадаларын таба ыстаадаларыгар сылдьан балыксыттарга, табаһыттарга үлэлииллэр этэ. Кинилэр бу биһи бригадалар, агитационно-культурнай бригадаларбыт культура үлэһиттэртэн тураллар этэ. Манна киирэллэр этэ культура инструктордара, кулууп үлэһиттэрэ, библиотекардар, бу агитационно-культурнай бригадалар тиийэннэр ыстаадаларга сырдатар үлэни ыыталлар этэ. Ол курдук уонна бу киин улуустарга бу сиринэн сылдьан үлэлиир агитбригадалар этилэр. Дьэ, ол отделга биһиги секторга биһиги икки специалист буолан үлэлээбиппит. Григорий Прохоров диэн эдэр специалист кэлэн мин иннибинэ уже үлэлии сылдьар этэ. Онтон биһиги секторбыт эбилсиэйинэн Дмитрий Порфирьевич диэн сүрдээх эмиэ опыттаах Федоров культураҕа опыттаах үлэһит үлэлээн-хамнаан кэлбитэ. Онтон кини Дмитрий Порфирьевич барбытын кэннэ Захар Ильич Савинов үлэлээбитэ биһиги салайааччыбытынан. Кини Сунтаартан бу Элгээйиттэн улахан опыттаах культура үлэһитэ. Кини онтон кэлбитэ биһиэхэҕэ ананан салайааччынан үлэлээбитэ. Ол курдук бу сылларга үгүстүк бу хотугу улуустарга сылдьар этибит. Онно бардахпытына бригаданан да барабыт хаста буолан эбэтэр оҕотохтуу эмиэ үгүстэ сылдьыталаабытым. Бу онно тиийэн семинардары үксүн үөрэтэр семинар обучающий семинардары тэрийээччибит улахан конференциялары оннук курдук агит бригадалар киэнэ Уус Алдаҥҥа, Чокурдаахха уонна Аллараа Халымаҕа, Горнай улууһугар уонна да атын үгүс улуустарга буолуталаабыттара. Онно бу агитационно-культурнай бригада специалистарыгар биһиги кинилэр хайдах үлэлиэхтээхтэрин, хайдах ньымалары туттуохтаахтарын сүбэ-ама курдук бу методическай рекомендациялары эрдэттэн суруйан, тарҕатан уонна кинилэри атын культура специалистарын, атын да специалистары ыҥыран маннык үөрэтэр семинардары киэҥник ыытар этибит. Онно бу атын отделлары кытта эмиэ бииргэ үлэлэһэр этибит. Ол курдук мин Орто Халыма улууһун куратора этим культураҕа. Ол куратор буоллаҕына кини туга диэн эбээһинэһэ диэн бу бэйэтин улууһун тугун интэриэһин уонна кини кыһалҕатын билиэхтээх уонна бу культура таһымыгар бу культура министерствотын таһымыгар уонна бу уопсайынан бу республикаҕа кини билэн олоруохтаах барытын кинилэр кыһалҕаларын уонна наада буоллаҕына кини ону ханнары этэн кинилэр интэриэстэрин эмиэ көмүскүөхтээх уонна үлэлэригэр күүс-көмө буолуохтаах диэн. Оннук бары хас биирдии специалист бу единый научно-медицинскэй центрга бары улуустаах этибит, бэйэбит салайар уонна ол улууһу маны представителлэрин курдук буолааччыбыт. Ол курдук мин Орто Халымаҕа хаста да сылдьыбытым. Биир командировканы икки үчүгэйдик өйдүүбүн. Билигин Владимир Романович Ядреевтыын кини барбыппытын өйдүүбүн. Онно ити хаһыс сыллаахха бу 1984 сыллааҕыта этэ. Онно Орто Халыма үрдээх уопсайынан хоту улуустар территориялара үрдээх улахан буоллаҕа дии. Ону тиийэн баран тугунан самолетунан, сиринэн сылдьан өр баҕа командировкаҕа дьиэппит уонна Березовкаҕа эбээннэр түөлбэлээн олорор бөһүөлэктэригэр тиийэммит онно ааманнай ансамбль эбээннэр ансамбльдарын атахтара туран эрдэҕинэ онно тиийэммит тэрийсэн кинилэр документацияларын оҥорсорго көмөлөһөн уонна эмиэ сүбэлээн-амалаан бу ансамблы туох туох өттүнэн деловой өттүнэн туох атаҕар туруорар соргутаах этибит. Уонна ону үрдээх өйдүүбүн, ону эбээн хоруйааччыта Ламутскай баар этэ. Ону кини дьиэ кэргэнигэр биһитини түһэрбиттэрэ. Онно гостиница кинилэргэ уһуох, ол иһин буолана онно кинилэргэ үрдээх үрдүк хонон өрөөн өр баҕайы кэпсэтэн, алтыһан алтыһан олорбуппут ол дьиэ кэргэн ол бириэмэҕэ. Онтон иккис командировкалар Надежда Михайловна Марсанова Зайковалын сылдьыбыппыт. Эмиэ өр баҕайы бу хас биирдии нэһилиэктэрин кэрийэммит сылдьыбыппыт уонна эмиэ методическай көмөнү оҥорон кэлбиппит. Уонна хас биирдии специалист оччолорго туохтур хас биирдии улуустарга күһүн күһүн аайы күһүн буолуута бары ананан командировкаҕа барар этибит. Онно улуустар хайдах, оройуоннар хайдах кыһыҥҥыга, кыһыҥҥы кыһыны туорууга хайдах бэлэмнэммиттэрин туһунан бу министрдэр сэбиэттэригэр кэлэммит справка, улахан справка хоруйан бараммыт онно кинилэр мустан олордохторуна хайаан даҕаны дакылааттааччыбыт. Ол справкабыт сүнньүтүнэн. Ол курдук мин Алдан улууһугар сылдьыбытым. Уонна Жиганскай улууһугар сылдьыбытым. Эмиэ Орто Халымабар сылдьыбытым. Уонна бу киин улуустарга эмиэ сылдьыталаабытым. Ол курдук эппиэтинэстээх баҕайы этэ. Онон бу улуус хас биирдии кулуубугар сылдьан хайдах кыһыҥҥыга бэлэмнэнэллэрин, бэлэмнэмнээхтэрин көрөн бу республика таһымыгар ол республика салалтатыгар кэлэн бэлэмнэрин туһунан информация биэрии эмиэ сүрдээх эппиэтинэстээх этэ бу биһиэхэ культура үлэһиттэригэр. Вот ол курдук үгүс элбэхтэ культура үлэһиттэрин кытта алтыһан, үлэлээн-хамнаан кэллэҕим дии. Уонна бииргэ үлээбит дьоммуттан билигин даҕаны наһаа үчүгэйдик санаабыт бэйэбэйэбитин билиҥҥээҥҥэ диэри олох устун бииргэ айаннаһан иһэбит. Олох Полина Николаевна Слепцованы кытта Зоя Григорьевна Сысолятина, Евдокия Дмитриевна Готовцева, Галина Гаврильевна Федорова, Зорина Людмила Капитоновна ити курдук олох устун оло дьүөгэлии буолан бииргэ сылдьабыт билигин алтыһан ол бу үлэлээбит коллективпыт эдэр эдэр сылдьан үлэбитин саҥа трудовой коллектив бастакы трудовой коллектив буолар буоллаҕа дии үксүбүт даҕаны онно алтыһаммыт Үрдээх үчүгэйдик бэйэбитин санаһабыт уонна бу коллектив хайдах кэлин үлэлии сылдьарын эмиэ билэбит, үрдээх интэриэһиргиибит, араас тэрээһиннэри сылдьабыт уонна бу тус-туспа отделларга үлэлээтэрбит син биир бары биир дьиэ кэргэн курдук үлэбитин бэйэ-бэйэбит үлэбитигэр көмөлөһөр этибит. Ол курдук бары Саба түһэммит бары бииргэ түмсүүлээх баайдык тэрээһиннэри ыытар этибит. Ол курдук аан маҥнайгы международный норуоттар ардыларынааҕы Варган фестивалын ыыппыппыт. Ону аан маҥнай бу республикаҕа аан дойдуга аан маҥнай тэрийэн ыыппыппыт. Уонна фольклор фестивалын Россиятааҕы эмиэ аан маҥнай аан маҥнай гына ыыппыппыт. Надежда Семеновна Толбонова салайааччылаах. Онтуох бар Дальний Востоктан, Россияттан кытта кэлэн кыттыбыттара. Дьол кэнниттэн бу Россия таһымыгар, Дальний Восток таһымыгар ити буолуталыыллар кэлин. Онтон урут маҥнай тэрийэргэ биллэн турар таһаҥа буолан ыарахаттардаах этэ. Ону коллектив наһаа тэрээһиннээх, наһаа түмсүүлээх буолан олус үчүгдүк үөрэ-көтө биир тыынынан ыытан кэбиспиппит. Уонна ити варган туһунан этэр буоллахха, аан маҥнай варган түмэлэ тэриллэригэр биһиги бары онно үлэлии сылдьар дьонно быһаччы сыһыннаахпыт. Ити билигин Кирова 30 30 оччолорго 30 үһүгэр саҕалаабыппыт. Онно иккис этээскэ Иван Егорович Алексеев бэйэтэ бэйэтин фондатыттан, бэйэтэ муспут хомустарыттан кини тугар кини саҕалааһынынан саҕаламмыта. Ол музей онтон салайааччы Ксенофонт Дмитриевич Уткин үлэлиир сылдьыбыта. Кини биһигини үрдээҕин түмэр уонна биһирдээх кини убаастыыр, сүгүрүйэр киһибит буолар буолар этэ. Онно музейы тэрийэрбитигэр бары сууйан-тараан барытын онно үлэлии сылдьар эдэр специалистар бары мустаммыт олох биир тыынынан эмиэ музейы оччолорго тэрийбиппит. Биир коллективпыттан Елизавета Егоровна Варламова кини норуот айымньытын отделыттан кини онно көһөн биэрбитэ. Ону төһүү күүс кини буолбут онно специалиһынан баран эмиэ ол салайыытыгар тэрээһинигэр наһаа элбэх күүстээх үлэни ыыппыта. Уонна өр сылларга кини үлэлээн кэллэ онно. Вот. Уонна тоҕуһун 1992 сыллаахха национальнай гимназия арылларыгар арыллар. Ол иннинэ мин биһиги ол север хотугу отдел хоту норуоттар отделлара Отделларыттан мин издательскай отделга көһөн биэрбитим, миигин онно ылбыттара. Онно эн үлэлиирин тоҕоостоох буолуо диэннэр, тоҕо диэтэххинэ бэйэм туох тыл үөрэхтээҕэ буоллаҕым дии. Ол иһин аан маҥнай онно биһиги таһаарбыппыт. Уопсайынан республикаҕа бу норуот бэйэтин бу национальнай омук быһыытынан били бэйэтин билиниитэ самосознаниета онно били уһуктарыгар сөп түбэһиннэрэммит биһиги онно ол бириэмэҕэ бу аан маҥнай фольклорга уонна Бу саха сиэригэр-туомугар үрдээх элбэх изданиелары, сборниктары уонна бу репертуарный листоктар диэннэр бааллар да оччолорго репертуардары бу культура үлэһиттэригэр бу национальное самосознание бу саха норуотугар үрдүүрүгэр элбэх таһаарыылары сборниктары таһаараммыт республикаҕа тарҕаппыппыт. Онно биһиги үлэлээбиппит Зорина Людмила Капитоновналыын уонна уопсайынан Ол сылларга сүрдээх элбэх бу кэлин Ити бичик кинигэ кыһата үрдээҕин таһаарар буолбута ол кэнниттэн итинник саха фольклоругар, сиэригэр-туомугар аналлаах туохтары кинигэлэри, сборниктары аан маҥнайгылары. Ол ити итинник кыра да буоллар таһааран республикаҕа тарҕаппыппыт аан маҥнай диэн эмиэ этиэхпин баҕарабын. Холобура, Вильям Федорович Яковлев кини историк, оччолорго аан маҥнай кини Сэргэ Коновязь диэн кинигэтин икки томнаах дьоҕус кинигэни бэйэтин научнай туох наука өттүттэн көрөн хомуйбут республика устун сылдьан хомуйбут сэргэлэрин туһунан аан маҥнай таһаарыыны бэйэтэ аарбыппыт онно мин редактордаабытым. Ол кэнниттэн онто биллэн турар бу саҥа хаҕылааһын эрэ буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн балысхан сайдыы барбыта. Национальнай концепция Егор Петрович Жирков салайыытынан ылыллыбытын кэннэ бу үөрэҕириигэ улахан хамсааһын тахсыбыта. Ол курдук республика устун сахалыы тыыннаах уонна сахалыы үөрэтэр оскуолалар, гимназиялар арыллан киирэн барбыттара. Ол курдук бу Дьокуускай куораттан национальнай гимназия 92 сыллаахха арыллыбыта. Онно биһи Захар Иванович Савинов биһиги бииргэ алтыһан кэлбит отделын эһэбилсэ кини он үлэҕэ ааманнай барбыта биһигиттэн. Тоҕо диэтэххэ национальнай гимназияҕа эстетическэй киин диэн культура үлэһиттэрэ наада буолбуттара. Онно кини Ксенофонт Дмитриевич эмиэ Уткин эмиэ салайыылаах уонна Захар Иванович Савинов салайыылаах бу эстетическэй киин эмиэ бу үөрэҕирии таһынан эмиэ хос үөрэхтээһин курдук эмиэ арыллыбыта. Онтон Захар Захар Ильич миигин балаҕан ыйын саҥатыгар кини көрсө түстүбүт. Тоҕо эрэ уулуссаҕа. Онтон көрсөн дэлби үөрдүбүт. Онтон Захар Иванович буолан этте. Хайа эн педагогический үөрэхтээххин буолбат биһиэхэ уже кини гимназия киирэн аҕыйах хонук үлэлээбит, уонна сайын эмиэ үлэлэспит. Онно этте биһиги биһиэхэ как раз эн курдук специалистар наадалар. Онон кэлэ сырыт директорга уонна үлэлиэххин баҕарар буоллаххына туохтаа диэн кэлэн билис диэтэ. Онтон мин хайдар толкуйга түстүм. Тойтаха бэйэм буоллаҕына педагог үөрэхтээхпин уонна бу культураҕа үлэлии сылдьабын диэммин наһаа үчүгэй коллективка уонна маннык табыллан үлэлии сылдьар буоллаҕым дии. Ол гынан хайдар барыахпын улахан туох улахан баҕа суох курдук гынан баран иһин биир санаа куруутун миэхэ баар этэ. Тоҕо диэтэххэ бу учуутал династияттан сылдьар буоллаҕым дии. Уонна бэйэм хас биирдии балаҕан ыйын маннайгы күнүгэр куруутун хайдар мин онно мин мин хайаан да оскуолаҕа баар буолуохтаахпын дии тоҕо мин хайда эрэ туох курдук буолар этэ. Хайда эрэ били бэйэм специальностьпынан үлэлиэхпин эмиэ куруутун тардар курдук куруутун испэр баҕарар этим. Онтон дьиҥэр бу специальностьпынан үлэлииргэ туохтаабыт баҕалаах буоламмын Ленинградка Ленинградка үөрэҕи бүтэрэн бараммын манна Министерство образования кэлэммин үлэҕэ киирэн ыйыталаһан сылдьыбытым. Ону биһиги миэстэбит суох Дьокуускайга уонна Туохха управление образования куорат киинигэр бар диэбиттэр. Онно эмиэ сылдьан ыйыталаһан турардаахпын, онно туох диэн буолбута. Школа рабочей молодежи онно эрэ баар диэн буолбута. Онно эмиэ бара сылдьыбытым, онно туох ыарахаттардаах эбит этэ. Оччолорго школа рабочей молодежи туохха билигин билиҥҥи площадь Победы онно икки этээстээх мас дьиэҕэ баар эбит этэ. Онно тиийэн туох диэбиттэр, ону оҕолор оттон оҕолор улахан дьоннор буоллаҕа дии, ол иһин вечерний үөрэхтээһин, ону киэһэ кэлэр оҕолору ол үөрэнээччилэргин бэйэн хомуйан, дьиэлэриттэн хомуйан аҕалан үөрэтиэхтээххин диэн курдук условия турбута. Ону хайдар ол туох оннук оннукка бэйэм морально бэлэмим суох этэ буоллаҕа дии. Ол иһин обком комсомола туохха үлэ көрдүү бардаҕым дии. Вот. Онон мин дьылҕабар наһаа махтанабын. Бу норуот айымньытын билигин РДНТ диэн дии урукку Единый научно-методический центр Министерство культуры диэн буоллаҕа дии. Онно үлэлээн кэлбиппиттэн уонна онтон куорсун анньынан да диэххэ сөп да. Онтон бу үлэҕэ уһуйуллан оччолортон бу хайдах коллективка үлэлииргэ, дьон кытта алтыһарга уонна бу үгүс опыттаах профессионалларга үлэлээммин элбэх элбэх опыт ылбытым диэхпин сөп. Онтон ол билиги үлэм туһунан кэпсиир буоллахха, ол 92 сыллаахтан гимназия ааманы арыллыаҕыттан бу үлэлии хамсыы сылдьабын. Бэйэм нуучча тылын уонна литературатын үөрэппитим. Уонна үксүн бу культураттан кэлбит буоламмыт миигин төрүт культура оччолорго туга предметэ, региональный предмет бу хаҥа киирбитэ. Ол концепция, национальный концепция олоххо киирбитигэр. Ол иһин буоллаҕына бэйэм миэстэбэр курдук буолан хаалбытым. Эмиэ бу культураны бу бэйэм саха культуратын бэйэм билбит, көрбүт, иҥэриммит буоламмын бу оҕолорго миэхэ маҥнай үлэлииргэ, маҥнай саҕалыырга үчүгэй этэ, төһүү күүс буолбута. Уонна бу бэйэм бу баҕабынан тоҕуон сыллар бу 92 сылтан тута саха художниктарын кытта үлэлэһэн киирэн барбытым бэйэм билэр эйгэм буолан уонна бу оҕо музейнай киинин кэлин 99 сыллаахха тэрийэн бу гимназия бэйэм үлэлээн кэллим бу эмиэ сүрэҕим баҕатынан ол основной үлэбиттэн ураты бэйэм бу 25 сыл тухары директоры холбуйааччынан үлэлээн кэллим иитэр үлэҕэ мин эппиэтинэстээх үлэҕэ бу туруорбуттара тоҕон сэттэ сыллаахтан. Онон 25 сыл үлэлээн кэллим. Быыстала суох. Ол тухары үгүс элбэх бу национальнай гимназияҕа үгүс көлүөнэ үөрэнээччилэри иитэн, үөрэтэн кэлбиппиттэн эмиэ олус астынабын. Уонна бу гимназия атаҕын турууту атаҕар туруутугар биһиги эмиэ көмөлөспүппүттэн, эмиэ сыаннаахпыттан эмиэ олус астынабын. Биһиги гимназия быйыл 30 сылын туолар үлэлээбиппит. Уонна бу бэйэм идэбинэн, бэйэм сүрэҕим баҕатынан культурологияҕа кандидатскай диссертация көмүскээбитим 2005 сыллаахха. Уонна бу Билигин бэйэм бу сөбүлүүр. дьарыкпынан оҕолору уһуйа, дьарыктыы сылдьарбынан эмиэ астынабын. Итон барыта төрдө төрүтэ буолар бу аан мин коллективым. Онон мин олус махталлаахпын бэйэм бииргэ үлэлээбит коллегаларбар, бииргэ алтыспыр сүрдээх истиҥ, ол биир дьиэ кэргэн курдук тутуллаах, наһаа үчүгэй коллективка үлэлээбиппиттэн мин бу астынабын уонна киэн туттабын. Онтон инникитин бу кэлин үлэлии сылдьар специалистары эмиэ истэн, билэн, көрөн эмиэ биһиги коллективпыт үгэһин салгыы сылдьарбытыттан наһаа истэ үөрэбин. Уонна эһиэхэ инникитин ситиһиини эмиэ ити ити курдук биһиги коллективпыт бастакы коллектив тыына эмиэ баар курдук саныыбын. Бу хас биирдии специалистар маны тус биирдиилээн да көрүстэхпинэ эмиэ хайдары урукку коллективпыт били тыына миэхэ наһаа биллэр, уонна наһаа үөрэ көтө көрсөбүн. Күндү коллегаларбын, бииргэ үлэлээн кэлбит, бииргэ алтыһан кэлбит күндү дьоннорбун уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар коллективка бу буолаары турар юбилейынан, биһиги юбилейбытынан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу биһиги урут үлэлээбит дьоннор сүрдээҕин бу үөрэ-көтө бу юбилейга көрсүөхпүт дии саныыбын. Бары атын хайысхаларга, атын сиргэ үлэлии сылдьар коллегаларбыт, мин билэрбинэн бары үрдүк ситиһилээхтик үлэлээн хамнаан сылдьаллар. Онно бу биһиги аан маҥнай үлэлээбит коллективпыт төһүү күүс буолбут буолуохтаах уонна биһиги аан маҥнай бу коллективпытыттан куорсун анньынан онно үлэҕэ, хамнаска үөрэнэн бу үлэлээн хамнаан кэлбиппит олус үчүгэй уонна ол биһигини наһаа барыбытын үөрдэр уонна түмэр. Коллегаларбар өссө төгүл эҕэрдэ ситиһиилээх буолун, доруобай буолун, түмсүүлээх буолуохайын.